Bilangan bab 3. Inilah keturunan Harun dan Musa pada waktu Tuhan berfirman kepada Musa di Gunung Sinai. Inilah nama anak-anak Harun: Nadab yang sulung, Abihu, Eleazar, dan Itamar. Itulah nama anak-anak Harun, yaitu imam yang diurapi dan ditahbiskan untuk menyandang jawatan imam. Akan tetapi Nadab dan Abihu mati setelah mereka mempersembahkan api yang tidak dibenarkan itu di hadapan Tuhan di Gurun Sinai. Mereka tidak mempunyai anak, maka Eleazar dan Itamar yang menyandang jawatan imam semasa Harun, yaitu ayah mereka, masih hidup. Tuhan berfirman kepada Musa, "Bawalah suku Lewi menghadap Imam Harun, supaya mereka melayani dia. Mereka harus menunaikan segala tugas untuk Harun dan untuk seluruh umat itu di depan kemah pertemuan dengan melaksanakan pekerjaan di kemah suci. Mereka harus menguruskan segala kelengkapan kemah pertemuan dan menunaikan segala tugas untuk orang Israel dengan melaksanakan pekerjaan di kemah suci. Serahkanlah Bani Lewi kepada Harun dan anak-anaknya. Seluruh Bani Lewi dalam kalangan orang Israel hendaklah diserahkan kepadanya. Hendaklah kamu menugaskan Harun dan anak-anaknya untuk menyandang jawatan imam. Hendaklah orang awam yang berani mendekati kemah itu dihukum mati." Tuhan berfirman kepada Musa, "Sesungguhnya aku mengambil Bani Lewi dalam kalangan orang Israel sebagai ganti semua anak sulung, yaitu yang lahir pertama daripada rahim antara orang Israel. Jadi Bani Lewi ialah kepunyaanku, kerana semua anak sulung ialah kepunyaanku. Pada waktu aku menewaskan semua anak sulung di tanah Mesir, aku mentahbiskan bagiku semua yang sulung di Israel, baik manusia maupun haiwan. Semua itu kepunyaanku. Akulah Tuhan." Tuhan berfirman kepada Musa di Gurun Sinai, "Hitunglah Bani Lewi menurut keluarga dan kaum mereka. Hendaklah kamu menghitung bilangan semua lelaki yang berumur 1 bulan ke atas." Maka Musa menghitung mereka menurut firman Tuhan yang diperintahkan kepadanya. Inilah nama anak-anak Lewi: Gerson, Kehat, dan Merari. Nama anak-anak Gerson mengikut nama keturunan kaum mereka, Libni dan Simei. Anak-anak Kehat mengikut nama keturunan kaum mereka, Amram, Yizhar, Hebron, dan Uziel. Anak-anak Merari mengikut nama keturunan kaum mereka, Mahli dan Musi. Inilah kaum-kaum Bani Lewi menurut keluarganya. Daripada Gerson terdirilah kaum Libni dan kaum Simei. Itulah keturunan kaum Gerson. Menurut penghitungan, jumlah semua lelaki yang berumur 1 bulan ke atas ialah 7.500 orang. Keturunan kaum Gerson itu berkemah di belakang kemah suci di sebelah barat. Pemimpin keluarga Gerson ialah Eliasaf, anak Lael. Di dalam kemah pertemuan, Bani Gerson berkewajiban menguruskan kemah suci, kemah berserta penudungnya, tirai pintu kemah pertemuan, kain yang memagari laman dalaman, tirai pintu laman dalaman yang mengelilingi kemah suci, dan mazbah berserta tali-talinya, serta semua yang berhubungan dengan pekerjaan itu. Daripada Kehat, terdirilah kaum Amram, kaum Yizhar, kaum Hebron, dan kaum Uziel. Itulah keturunan kaum Kehat. Dan mereka berkewajiban menguruskan tempat suci. Menurut penghitungan, jumlah semua lelaki yang berumur 1 bulan ke atas ialah 8.600 orang. Kaum-kaum Bani Kehat itu berkemah di sebelah selatan kemah suci. Pemimpin keluarga daripada keturunan kaum Kehat ialah Elisafan, anak Uziel. Kewajiban mereka ialah menguruskan tabut, meja, kaki pelita, mazbah-mazbah,
kelengkapan tempat suci yang diguna untuk menyelenggarakan ibadat, tirai, dan semua yang berhubungan dengan pekerjaan itu. Pada waktu itu, pemimpin tertinggi Bani Lewi ialah Eleazar, anak Imam Harun. Dia mengawasi orang yang berkewajiban menguruskan tempat suci. Daripada Merari, terdirilah kaum Mahli dan kaum Musi. Itulah keturunan kaum Merari. Menurut penghitungan, jumlah semua lelaki yang berumur 1 bulan ke atas ialah 6.200 orang. Pemimpin keluarga daripada keturunan kaum Merari ialah Zuriel, anak Abihail. Mereka berkemah di sebelah utara kemah suci. Kewajiban yang dipercayakan kepada Bani Merari ialah menguruskan papan-papan kemah suci, kayu-kayu palangnya, tiang-tiangnya, alas-alasnya, segala kelengkapannya, dan semua yang berhubungan dengan pekerjaan itu. Juga tiang-tiang di sekeliling laman dalaman dengan alas, pasak, serta talinya. Mereka yang berkemah di depan kemah suci, yaitu di sebelah timur, di depan kemah pertemuan, arah matahari terbit, ialah Musa dan Harun berserta anak-anaknya. Mereka berkewajiban menguruskan tempat suci dan menunaikan tugas bagi orang Israel. Selain mereka, hendaklah orang awam yang berani mendekati kemah itu dihukum mati. Jumlah semua Bani Lewi yang dihitung oleh Musa dan Harun selaras dengan firman Tuhan menurut kaum-kaum mereka, yaitu semua lelaki yang berumur 1 bulan ke atas, ialah 22.000 orang. Tuhan berfirman kepada Musa, "Hitunglah semua anak sulung lelaki orang Israel yang berumur 1 bulan ke atas dan buatlah daftar nama mereka. Kemudian khususkanlah Bani Lewi bagiku, akulah Tuhan, sebagai ganti semua anak sulung antara orang Israel. Demikian juga haiwan Bani Lewi sebagai ganti semua yang sulung antara haiwan orang Israel." Musa pun menghitung semua anak sulung dalam kalangan orang Israel, seperti yang diperintahkan Tuhan kepadanya. Menurut daftar nama orang yang berumur 1 bulan ke atas, jumlah semua anak sulung lelaki ialah 22.273 orang. Lalu Tuhan berfirman kepada Musa demikian, "Khususkanlah Bani Lewi sebagai ganti semua anak sulung antara orang Israel, juga haiwan Bani Lewi sebagai ganti haiwan mereka. Bani Lewi ialah kepunyaanku, akulah Tuhan. Sebagai wang tebusan bagi 273 anak sulung orang Israel yang melebihi jumlah Bani Lewi, ambillah 5 shikal daripada setiap orang menurut shikal rasmi kemah suci yang beratnya 20 gera. Lalu berikanlah wang itu kepada Harun dan anak-anaknya sebagai tebusan bagi orang yang berlebihan itu." Musa pun mengumpulkan wang tebusan daripada orang di luar jumlah yang ditebus oleh Bani Lewi. Jadi, daripada anak-anak sulung orang Israel itu, dia menerima 1.365 shikal menurut shikal rasmi kemah suci. Kemudian Musa memberikan uang tebusan itu kepada Harun dan anak-anaknya selaras dengan firman Tuhan, seperti yang diperintahkan Tuhan kepada Musa. Bilangan bab 4. Tuhan berfirman kepada Musa dan Harun, "Jalankanlah banci penduduk yang berasingan atas Bani Kehat daripada kalangan Bani Lewi menurut kaum dan keluarga masing-masing. Hitunglah orang yang berumur 30 sampai 50 tahun, yaitu semua orang yang memenuhi syarat untuk melaksanakan pekerjaan di kemah pertemuan. Pekerjaan Bani Kehat di kemah pertemuan ialah menguruskan barang-barang yang teramat suci. Ketika perkemahan akan berangkat, hendaklah Harun dan anak-anaknya masuk ke dalam untuk menurunkan tabir penyekat
dan menudungi tabut loh hukum dengan tabir itu. Hendaklah di atasnya mereka meletakkan penutup daripada kulit anjing laut, menghamparkan sehelai kain yang seluruhnya berwarna biru di atas kulit itu, lalu memasang kayu-kayu pengusungnya. Hendaklah mereka menghamparkan sehelai kain biru di atas meja roti persembahan, dan meletakkan di atasnya pinggan, perbaraan, mangkuk, serta cawan persembahan minuman. Selain itu juga roti persembahan yang harus tetap ada di atasnya. Kemudian hendaklah mereka menghamparkan sehelai kain merah menyala di atas semua itu, menudunginya dengan tudung daripada kulit anjing laut, lalu memasang kayu-kayu pengusungnya. Setelah itu hendaklah mereka mengambil sehelai kain biru untuk menudungi kaki pelita bagi pencahayaan itu, beserta pelita-pelitanya, gunting-gunting sumbunya, perbaraan-perbaraannya, dan segala wadah bagi penyimpanan minyaknya. Hendaklah mereka membungkus kaki pelita serta segala kelengkapannya dengan kulit anjing laut dan meletakkannya di atas usungan. Selanjutnya hendaklah mereka menghamparkan sehelai kain biru di atas mazbah yang terbuat daripada emas, lalu menudunginya dengan tudung daripada kulit anjing laut, lalu memasang kayu-kayu pengusungnya. Hendaklah mereka juga mengambil segala wadah bagi pelayanan yang digunakan di tempat suci, dan membungkusnya dengan kain biru, menudunginya dengan tudung kulit anjing laut, dan meletakkannya di atas usungan. Kemudian hendaklah mereka menyingkirkan abu dari mazbah, lalu menghamparkan sehelai kain ungu ke atasnya. Hendaklah mereka juga meletakkan di atasnya segala kelengkapan yang digunakan untuk peribadatan di mazbah, yaitu segala perbaraan, garpu, penyodok, dan bejana. Lalu hendaklah mereka menghamparkan penutup daripada kulit anjing laut di atas semua itu, dan memasang kayu-kayu pengusungnya. Setelah Harun dan anak-anaknya menudungi kesemua barang suci dan segala kelengkapan tempat suci ketika perkemahan akan berangkat, barulah Bani Kehat boleh datang untuk mengusung semuanya. Akan tetapi mereka tidak boleh menyentuh barang-barang suci itu, supaya jangan mereka mati. Itulah barang-barang di kemah pertemuan yang perlu diusung oleh Bani Kehat. Ketika itu Eleazar, anak Imam Harun, bertanggung jawab ke atas minyak untuk pencahayaan, dupa harum, persembahan bahan makanan yang tetap, dan minyak tabis. Dia bertanggung jawab di dalam seluruh kemah suci dengan segala isinya, yaitu barang-barang suci serta segala kelengkapannya. Tuhan berfirman kepada Musa dan Harun, "Jangan biarkan suku Kehat dan kaum mereka lenyap daripada kalangan Bani Lewi. Lakukanlah hal ini bagi mereka, supaya mereka tetap hidup dan tidak mati ketika mendekati barang-barang yang teramat suci itu. Hendaklah Harun dan anak-anaknya masuk lebih dahulu untuk menentukan pekerjaan masing-masing, serta barang-barang yang harus diangkut oleh mereka. Tetapi Bani Kehat tidak boleh masuk ke dalam untuk melihat barang-barang suci itu, sekalipun hanya sesaat, supaya jangan mereka mati." Tuhan berfirman kepada Musa, "Jalankanlah pula banci penduduk atas Bani Gerson menurut keluarga dan kaum mereka. Hitunglah orang yang berumur 30 sampai 50 tahun, yaitu semua orang yang memenuhi syarat-syarat bekerja untuk melaksanakan pekerjaan di kemah pertemuan. Inilah tugas kaum Bani Gerson dalam hal pelayanan dan dalam pengangkutan barang. Hendaklah mereka mengangkut kain tabir kemah suci, kemah pertemuan dengan penudungnya, juga tudung daripada kulit anjing laut yang ada di atasnya, tirai pintu masuk ke kemah pertemuan,
kain yang memagari laman dalaman, tirai pintu gerbang laman dalaman yang mengelilingi kemah suci juga mazbah, tali-talinya, dan segala kelengkapan yang digunakan dalam pekerjaan itu. Hendaklah mereka mengerjakan segala tugas yang perlu dilaksanakan sehubungan dengan kesemua itu. Seluruh tugas Bani Gerson, baik pengangkutan barang maupun pekerjaan lainnya, hendaklah dilakukan berdasarkan perintah Harun dan anak-anaknya. Hendaklah kamu menetapkan tanggung jawab mereka ke atas semua barang yang harus diangkut oleh mereka. Itulah tugas kaum Bani Gerson di kemah pertemuan. Hendaklah kewajiban mereka itu dilaksanakan di bawah pimpinan Itamar, anak Imam Harun. Hendaklah kamu juga menghitung Bani Merari menurut kaum dan keluarganya. Hitunglah orang yang berumur 30 sampai 50 tahun, yaitu semua orang yang memenuhi syarat untuk melaksanakan pekerjaan di kemah pertemuan. Sehubungan dengan segala tugas mereka di kemah pertemuan itu, inilah barang-barang yang dipertanggungjawabkan untuk diangkut mereka: kerangka kemah suci, kayu-kayu palangnya, tiang-tiang dengan semua kekakinya, tiang-tiang di sekeliling laman dalaman dengan kekakinya, pasak-pasaknya, tali temalinya, segala kelengkapannya, dan semua yang digunakan untuk pekerjaan itu. Hendaklah kamu menghitung nama segala kelengkapan yang wajib diangkut mereka. Itulah tugas kaum Bani Merari, yaitu segala pekerjaan yang harus dilaksanakan mereka di kemah pertemuan di bawah pimpinan Itamar, anak Imam Harun. Maka Musa, Harun, dan para pemimpin umat menghitung Bani Kehat menurut kaum dan keluarganya, yaitu orang berumur 30 sampai 50 tahun yang memenuhi syarat untuk bekerja di kemah pertemuan. Jumlah yang dihitung menurut kaum mereka itu ialah 2.750 orang. Itulah jumlah penghitungan kaum Bani Kehat, yaitu semua orang yang bekerja di kemah pertemuan. Mereka dihitung oleh Musa dan Harun selaras dengan firman Tuhan dengan perantaraan Musa. Kemudian Bani Gerson dihitung menurut kaum dan keluarganya, yaitu orang berumur 30 sampai 50 tahun yang memenuhi syarat untuk bekerja di kemah pertemuan. Jumlah yang dihitung menurut kaum dan keluarganya ialah 2.630 orang. Itulah jumlah penghitungan kaum Bani Gerson, yaitu semua orang yang bekerja di kemah pertemuan. Mereka dihitung oleh Musa dan Harun selaras dengan firman Tuhan. Selanjutnya, kaum Bani Merari dihitung menurut kaum dan keluarganya, yaitu orang berumur 30 sampai 50 tahun yang memenuhi syarat untuk bekerja di kemah pertemuan. Jumlah yang dihitung menurut kaum mereka itu ialah 3.200 orang. Itulah jumlah penghitungan kaum Bani Merari. Mereka dihitung oleh Musa dan Harun selaras dengan firman Tuhan dengan perantaraan Musa. Demikianlah Musa, Harun, dan para pemimpin Israel menghitung jumlah semua Bani Lewi menurut kaum dan keluarga mereka, yaitu semua orang berumur 30 sampai 50 tahun yang memenuhi syarat untuk melaksanakan tugas dan pekerjaan mengangkut barang di kemah pertemuan. Jumlah yang dihitung ialah 8.580 orang. Berdasarkan firman Tuhan dengan perantaraan Musa, setiap orang disenaraikan menurut tugasnya, sama ada yang melayan atau yang mengangkut. Demikianlah mereka dihitung sebagaimana yang diperintahkan Tuhan kepada Musa.